Polis y Ministerio Publico ta atendiendo cu e caso di incidente di awe mainta na consulado Venezolano. Miembronan di Cuerpo Policial a opta of a topa cu un SUV staciona dilanti di imagen di Simon Bolivar den e consulado di Venezuela. A detene e chauffeur di nacionalidad Venezolano cu tabata bou di influencia di alcohol. Ademas di un multa, a pone tras di trali tambe pendiente investigacion cu ta involucra Ministerio Publico tambe. Nan a tuma kontakto ku e fiskal, anto e fiskal ei e ora ei lo a pone un but, un suma di plaka, pasobra e ta un turista ku no ta biba akinan. Ma tòg nos a nos a opta tòg pa tòg hasi un investigashon rigoroso. Pakiko? Pasobra nos sa e dianan ki tin problema na Venezuela etc. Y pa un auto drenta un consulado toch e ta un sona un tiki straño. Dus mi no lo no lo no lo mi no bai den mucho detaye si di di investigacion pa nos a sera kai akinan ku hunto ku recherche y departamento di trafico Ègt saka afó kiko por a pasa kinan. Anto pa bisa bo te ainda e guy ta detení. Nos ta bezig kuné na departamento di tráfiko ta tuma deklarashon di dje. Dus ei mi por bisa te awo. Awo ta konfirmá ku e ta bebí? Si, tawa konfirmá e tawa bebí. El a supla segun mi shete shei pico. Esei ta haltu? Si, esei ta haltu, si.